Ichilinaw sing amadi ichalise sing ahanbada ikai khumnajari wayen ba haibasigi matangda saru yajake miyoi ani khatnaba chinda paudanaba thengnaram lagani khatnaba mawong adu munna yenglaga khallu makhoi ani amaga maran sinabani amana atopa amada nangna lanbani haibasi animakna hai aina achumbani haina animakna achumba sakbani aina lanbani amatanasu haide karigumba makhoi anigi manungda amana aina lanbani haiba tarabadi khanariba adu tokloidara aduga makhoi animakna aina lanbani haiba tarabadi wathok adu loina loisilloidara aikoina atopa mi singi maramda yamna nainai aduga makhoigi asoiba aranbasing adusu puthoktuna kari haibano karam tawbano haina yamna kupna nainai makhoigi machat matau adubusu sugaina takna hotnai adubu aikhoi isagi maramdadi isana isabu thagatjaba natana isagi asoiba aranbasing adudi adum kupsillaga thamba pami hainaba amalai aina migi aranba aduda khudonbina thilabadi khusa ahumna ai isaromda thilakani aduga hunnarabadi laitum wati mi amana tawriba aranba adu ainasu tawrabada karamna aina mahakpu wayengadawribano masibu chumthoknabagi damak Jisu Kristana asumna takbirami nakhoibu wayen khidanaba wayeluganu maramdi nakhoina yeluriba wayel aduna nakhoibu wayengani amasung nakhoina oluriba sang aduna nakhoidasu olagani aduga nangmakki namitta khange leiba adu khandaduna nangi nachinanawgi mamitta thunamba leiba adu karigi yenglibano aduga karamna nachinanawda namittagi thunambadu lokthokpige haigadage amasung yengu nangi namitta khange leiri apa sajaningba nangna ahanbada nangi namittagi khangel adu lokthokho aduga matung aduda nangna nangi nachinanawgi mamittagi thunambadu lokthokpa sengna ugani wafam asi isana yajaraba amadi pukchen sengba oirabadi achumba adu asini aikhoina atopa mi singi asoiba aranba uriba adudi khajiktani aduga aikhoi isagi asoiba aranba isana khangliba uriba leiriba adudi asukmatik yami chawi haibani ahanbada aikhoi isagi asoiba aranba adu chumthokjagadabani masibu tawrabadi mi ataigi asoiba adusu chumthoklakani Kristana nakhoibu thaujanbiba oisanu mahaki wahay asibu nungsibiduna channel asi subscribe amadi share tawbiramu